Pamiarsa, pamargin vaksinasi rauh mangkin sayan katincapang ring sajebag Bali. Yadiastun punika krama kaaptiang setata anut ring protokol kesehatan. Bet prada sampun kavaksinasi, nenten ngejantenang angga inucap kebal COVID-19. Sasampun molihang vaksinasi, krama sampunang marasa kebal virus corona. Krama taler patut nyaga imunitas malarapan nglaksanayang pola hidup sehat, olahraga tur ngajeng ajengan sane madaging gizi. Manut Ketua Asosiasi Rumah Sakit Swasta Provinsi Bali, Dokter Fajar Manuaba, pawentukan imun kakantenang individual. Sasampun molihang vaksinasi, krama sampunang marasa sampun kebal majeng COVID-19, nanging mangda setata tegep anut ring kawentenan pola hidup sehat mangda imunitas sida kajaga becik. Kekebalan tubuh katarkayang sida kawentuk salami 28 rahina. Daweg nrima vaksinasi kapertama, raris pacang kaicen booster ring vaksin kaping kalih antuk nincapang imun tubuh. Vaksin sane wedar ring tengahing krama ritepengan mangkin, boya ja vaksin anggen selantang kauripan, nanging kakantenang wenten pangulahan malih ring 6 utawi 8 bulan selanturnyane. Punika mawinan krama kaaptiang antuk setata tegep nglaksanayang protokol kesehatan antuk disiplin ring serainan ipun yadiastun sampun kaicen vaksin. Pembentukan imun itu sangat individual. Jadi sangat individual, responnya pun sangat individual. Jadi selalu saya kalau ada teman bertanya habis vaksin itu kira-kira gimana, kebal apa enggak? Sekarang mari kita setelah vaksin itu beternak imun. Bukan setelah vaksin, oh aman, enggak begitu. Jadi kita harus beternak imun itu. Jadi nutrisi harus dijaga, gaya hidup juga harus baik. Jangan habis vaksin begadang, dugem. Ya jangan haraplah di hari ke-56 dapat, di hari ke-56 bakal dapat daya tahan tubuh yang bagus. Jadi vaksin bukan sekarang suntik besok kebal, enggak begitu. Diperkirakan 28 hari sudah mulai terbentuk, makanya dikasih booster. Yang kedua. Jadi yang kedua itu untuk meningkatkan yang sudah ada. Vaksinasi ring Provinsi Bali ngawigunayang kalih soroh vaksin, inggih punika vaksin Bio Farma Sinovac miwah AstraZeneca antuk batch sane matiosan sareng batch sane mawali ka BPOM RI. Riasa, Bali TV.